Salut les confinés, salut les enfants, bienvenue au cours de bruitage de Patrick. Alors, qu'est-ce qu'on va faire comme bruit aujourd'hui? On va pousser un cri d'amour, pas n'importe lequel, le cri d'amour en premier lieu de la tortue d'Hermann, une tortue qui vit chez nous dans le sud-est de la France, dans le massif des Maures. Entre parenthèses, les enfants, les parents surtout, si vous voyez des tortues dans la garrigue, surtout ne les ramassez pas, parce qu'elles ont besoin de beaucoup d'espace. Ok? Alors voici maintenant le cri d'amour de la tortue d'Hermann, mâle, attention. Donc la tortue, elle arrive, une femelle coince dans un coin comme ça, monte sur sa carapace. Le mâle sur le plastron, il est concave, c'est pour monter sur la carapace de la femelle. Il monte là, et il pousse ce cri d'amour. Alors, c'est exactement ça. Alors, comment faire un bon... Alors, ça part d'un bon sentiment, bien sûr. Et donc, il y a un... Et dans la gorge. Comme si vous rigoliez. C'est bon? Voilà. Toujours dans la garrigue, un deuxième cri d'amour. L'asperge sauvage. Mâle. Alors, c'est pas évident à entendre, je l'ai entendu qu'une fois, donc j'ai bien retenu. Je vous le refais, hein. Attention. Voilà. Si vous n'avez pas bien assimilé le bruitage, vous pouvez revenir sur la vidéo. Et pour finir, celui que je préfère, le cri d'amour de la menthe religieuse femelle. Miam, miam. Voilà. Alors, ce soir à 20 h, vous savez ce que vous devez faire. Vous sortez dehors, vous pas sortir dedans en même temps, sur le balcon, et vous poussez un cri d'amour pour le personnel soignant. Et voilà, c'est tout pour aujourd'hui. On va finir avec cette phrase. Qui c'est les plus forts? Évidemment, c'est les Verts. Qui c'est le plus fort? Évidemment, c'est Robert Herbin. Allez, à demain. Ciao.